अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ói giyé. Aijja 31 tarík Dhisembor 2024. Aijjar hóbor óilde, Mongdur uttori Mog bagir gáñthi ekká dóri ARSA r torfóttun hámla goijjé dé híin ódda 2025 cúru lótiyóre guru mucólla laisen luwa foribó buli hoi Mog bagir torfóttun order diyé dé híin, ar Teknaf ot mari Rohingya ókkolóre dóri dóri daháit ókkolé lizar goijjé dé híin ódda, ar Bangladecór hókumotor zimmadar ókkolé daháit ókkol tuwai tuwai cába mari dóredde híin, ar Rohingya koum ókkolor babote hás gorí Bangladecór torfóttun Mog bagir loi hotábattára hoór hoódde inor babote hoiyúm buli acá gorí. Zeén niki Mog bagi asé hítara Mongdur uttore furafur kobza gorónor baade Rohingya koumore beca beci zulum gorér ar honó hosúri sára dóri dóriyóre Mog bagiye gáñthi ókkolor mare lizai zulum ottisari ókkol gorédde yíanolla buliyóre héndilla ziyán Mongdur Feramburur ziyán niki Rohingya dongor gáñthi asé, yíanor mare Rohingya ókkolore dóri dóriyóre beca beci zulum ottisari ókkol gorédde hísabe, ze niki Rohingyar azadir freedom fighter, ze niki mujahed ókkol asé, itarar torfóttun sairó dhagottú gír dóriyóre 30 tarík Dhisembor 2024 or din raitor 1 baze gáñthi ziyán asé yíanore sairó dhagottún gír dóri héndilla zuro zuro sáte dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol loi hámla gorónor zoriya 22 zon foijjonto Mog bagi duniyattún hótom ói giyé goi, ar 23 zon foijjonto beca beci zohóm óiye, ar mabala híin 1 baze lótiyóre 2:30 baze fán foijjonto héndilla mukabela tará dormiyanir mare soille hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ARSA r torfóttun aró pablikor hañsé hoódde, añára zedún niki pablik ókkol Arkanor bútore así, ítara beggúnore dorhás gorídde, tuáñra Mog bagir fúañti noóiyo, ar honó hálotor mare tuáñra Mog bagire sáñti nodiyó, ar Mog bagiye zikká liza híkka nozaiyó, ar tarár fúañti táko, dóti gile tuáñrattúno hótara óibo. Añára Mog bagi zeddúr lof faiyúm, héddúror mare taráre hámla goríyum buli hoiyóre yó ARSA r torfóttun hoódde yíanor yó zanai de. Ar héndilla ziín niki Rohingyar átiyar dóijje dé fathi ARSA ye héndilla ekkántu mare dói gile, ar oinno ziín niki átiyar dóijje dé fathi ókkol kemottún, Bangladecór kemottún Bormar mare zaiyóre zodi ar mikkáttu hámla gorí dói gile Rohingya ókkolottún aró bol óibo buli hoiyóre héndilla murubbi ókkole hoódde yíanor yó zanai de. Ar ziín Rohingya ókkol hás gorí Mongdur uttore asé, ítara Nakakangare loónor baade ziín Rohingya koumottún hás goríyóre guru sóol ókkol, baade zaga zomin ókkol, baade guda ókkol asé dé, iínor uore thes búa gorár ar ziín niki guru, moóic, sóol, kura zedún niki asé, iínore besedde óito gile Mog bagire Januarir 1 taríkor lótiyóre endilla thes diya foribó, ar híinottún taráre hissá diya foribó, ar híinor laisen ó luwa foribó buli hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Ar goto hailla ziín Mog bagir membor ókkol asé, ítara endilla tarár ziín niki tabbe ókkol asé, ítarar fúañti Rohingyar fara ókkolor mare aiyóre guru, moóic, sóol, honó kada besa kina goródde óito gile, tuáñrattún dháke asé dé Mog bagir gáñthir mare zaiyóre, tuáñrattún hóbor hoi laisen loiyóre besa foribó. Ossé zodi héndilla tuáñra honó kada hóbor nohoiyóre sur gorí besór ar hóbor faiyí, iínor hélaf zodi mozbutir sáte action lowa zaibo. Ar military time or maze yó bekanuni Rohingyar buda ókkol sengori felai de hín ehón Mog bagir ói giyé buli hoór. Ar Mog bagittún tuáñra guda hínor zodi ódode hom gora forer, ham gora forer, hínor luwa foredde ói gile Mog bagittún keriya loiyóre gorí faribá. Ossó zodi endilla no goródde ói gile, hínor no manodde ói gile, dóriyóre loi zaiyum goi buli hoi farle ókkolore domki diye hoódde yián oriyó hóbor faa giyé. Ehá, iín mamela óilde añára yar age hoóilam, goto December or 19 tarík kálotiyóre, din Mongdur uttore Rohingyar fara ókkol asé de, Chaulega, Taiyeo, Manglaji, Paungza, Labboza, Royundom, baade Cheyu, Biyan, Pempiyo, Ngechong, Ngakuya, Hairfara, Duyam Penjim, baade Bayam Penji, Padin, Zamade, Nakongthu ziín niki asé, Nakondiya ziín niki asé, fara Rohingyar. Iín ammare endilla Mog bagiye tarár ziín niki fara ammar zimmadar diyé de, ítarar áta guru, sóol, moóic, kura hodún hodún asé. Ar hattú doulot hodún hodún asé, iínor list ókkol tará zimmadari diyé de, ítarar áta gorá baiyóre aijja endilla order niyalai diyé hoódde yián oriyó hóbor faa giyé. Baade December or 26 taríkka héndilla Mog bagi ziín niki asé, ítara 15 zon foijjonto fura fura átiyar loiyóre 10:30 baze ziyán niki Taiyeo fara asé, yián ammare zaiyóre héndilla farar bútottún ziín niki rasta asé, iín hom az hom 27 fut foijjonto rastattún bair mikká zaga táa foribó buli hoiyóre, héndilla Rohingya ókkolor ziín niki góror gíra baade zomin asé de hín rastar héndilla 27 fut foijjonto bair goríyóre, Rohingya ókkolor kessú gór ókkol bazi asé de hínore báñgi felaiyóre, héndilla Rohingya ókkolore domki diye ar bazi asé de gór hínore báñgi felaiyóre, héndilla fúañ gorí felaiyé hoódde yián oriyó hóbor faa giyé. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Arkanore beca diya kobza goijjé de híanolla Rohingya ókkolore Bangladecóttun wafes Bormá mare fargaraibólla ar Bormát asé de hín Bangladecór héçe aái no fare fán. Bangladecót dá Mog bagir dormiyanit mare uggúa héndilla alok goríyóre mocora soler buli hoiyóre, zibá niki Bangladecór Home Minister officeottún dui lombor wenji Jahangir Alom Choudhury hoóde ibar torfottún media ókkolore goto hailla hoiyé, ar ziín niki border security asé, iínolla buliyóre honó ekkán muckilati nái, kintu Bangladecór ziín niki BGB ókkol asé, hítara dá security force ziín niki asé, ítara borderor security re endilla diyanor sáte cúndor goríyóre gorér, yián ammare kanun bebosta adda cánti kaim rakón añárar asól zimmadari buli hoi media ókkolore hoiyé de yián oriyó zana giyé fúañti fúañti. Zibá niki Daktor Muhammad Yunusore hás mocora Rohingya mamelar babote doiya, zibá niki Daktor Kholilur Rahman hoóde ibar torfottuno mamela iínor babote lagatar héndilla bútottu táiyore saiyore aiyér ar Arkanor mare héndilla ziín niki fozzat ókkol yiántun óiye, iínor zoriya 50,000 ottu 60,000 foijjonto Rohingya ziín niki Bangladecór mare aiccé, ítarare aijjó sarak no goré, ar héndilla sarak no gorónor zoriya ítarare hána finar modot goittí beca beci muckil ói zargói, taráttu háiti loiti dabai ocúd goittí beca diya zohóm hái aiccé de hísabe dabai ocúd goittí yó muckilati hálot loiyóre samna gorá foredde. Iínor babote media ókkole sual goijjé bari ítara hoódde ítarar fáisala aijjó no goré, yián hókumotor zimmadar ókkolottún fáisala gorá foribó, naki raká zaibó, naki wafes diya zaibó, iínor babote buli hoiyóre yó hoiyé de yián oriyó zana giyé. Ar ziín niki Bangladecór torfottún Rohingyar mamelar babote, da border securityr babote hás mocora doiyar uggúa team goto hailla dinot buijja 11 baze Teknafor ziín niki BGBr théin dui lombor asé de yiánor mare helikoptar loiyóre aiccé baade ziín niki naf doriya asé híkka zaiyóre hálot ókkol malumat goijjé. Ar héçe bútore kessú media ókkole sual juab goijjé de héçe Teknafor ziín niki mamela asé, Inor babote ere juab dedde Teknafot da, Teknafor ate asé zaga asé de in nicár dabai ókkol, tablet ókkol besa kena mare beci mochúr óiye, inore kontrol goríbolla buliyóre ze niki national ókkol asé, itarattún mili zuliyóre endilla intel-ottún share goríba buli acá gorír. Ar endilla ze niki mas maitto zoiya din zailla ókkol bon gorí félaiye, ino Bormar halot mutabek muti gore, osode Bormar héçake cánti ói zagói de ói gile zailla ókkol zai faribo, ar osode no de ói gile aró lagatar deri foijjonto zailla ókkol za bon gora zaibo buli hoiyóre hoiye. E hazi niki Bangladecor kemor mare Rohingya ókkol din duniyattún hána finar modot ókkol gore de in loiyóre hono dilla bát din faileyó zoruriyati ciz ókkol asé de inore no fade hísabe inore héndilla kessú ham hózzo goríyore báttun hamaiyóre aniyum héngoi kessú góror zimmadar ókkol, fuain ókkol héndilla oinno baár mikká zaiyóre ham goródde hítarare ze niki Bangladeci dahait ókkol asé, itarattún dóri dóriyóre héndilla beca beci zulum ottasari ókkol gorér, ar thiañ foicá usól gorédde héndilla dahá zar, ze niki Bangladecor Baluhali kemp 12 mare uggúa táa de Rohingya zibá niki Teknafor híkka ham goittó giyé de héçe addók rasta mare ze niki dahait ókkol asé hítara 29 tarík Disembar 2024 din tarare kidnap goríyore lizai beca beci mara dóra gorédde héndilla video uggúa hás goríyore social media mare dahá zar. Ar video híba mare manúic híba Mongdu doine ziyán niki Goijjondiya asé, Goijjondiyar zibá niki Rocid Ahmod hoóde híbar fua Muhammod Sadek de yíanor yó zana giyé, ar hítattún beca beci thiañ ókkol demand gorér, ar ze niki family ókkol asé ítara hoódde añárattún háiti loti nái de hísabe íba din thiañ ham goríbolla giyé de endilla hálotor mare dun thiañ magile añára hottú diyum, eén hoiyóre yó endilla hoódde dahá zar. Ódode fuáñti fuáñti ziyán niki ódode Zadimura buli hoiyóre Rohingyar kemp 27 asé de yíanottún endilla ze niki dahait ókkol murar bútore asé de Bangladeci ítarattú uottún zin Rohingya ókkol endilla family ókkolottún zaiyóre ham goittó zade hítarare amotto dóriyóre endilla dahaiti ókkol gorór hoódde yíanor yó zana giyé. Ar hítara uggúa familyttún hás goríyore kessú Rohingya ókkol ze niki ham goittó giyé de héndilla aró oinno familyttún kula hale 19 zonore goto 29 tarík Disembar 2024 din házinna tarare ze niki dahait ókkol asé ítara kidnap goríyore beca beci mara dóra gorór hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ze niki dahait ókkol asé ítara zentarare dóri loi giyé goi hítarar familyre telifón goríyore hoódde tuáñrar fuain, tuáñrar beçain, tuáñrar báiyain dóre zodi sura foredde óite gile ekzonor fisé Bangla thiañ 1 lak thiañ dóre diya foribó buli hoiyóre endilla demand goijjé. Ar osóde thiañ di no faredde óite gile gola haçi mari félaiyum eén hoiyóre domki diye hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ze niki dóriyore kidnap gorí loi giyé goi hítarar family beca beci gorib. Ar dahaite magedde hédun di no faronor zoriya endilla ítarar janor beca beci sinta gorór buli hoiyóre ítarar family ókkolor torfóttun video goríyore social media mare bair goijjé de endilla yó dahá zar. Ódode fuáñti fuáñti aróggua ze niki Kutupalongor kemp 3 lombor asé de híanottún yíanor bolok C-38 ziyán niki asé, yíanor mare táke de uggúa din thiañ ham goré de Rohingya, ar híba sairgó fuar baf de yíanore zana giyé, zibar nam niki Arok, 34 bosór hoóde híbare endilla Cámlapuror kessú dahait ókkole dóriyore lizai kidnap gorí híbattún ehón thiañ 8 lak thiañ Bangla thiañ demand gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki Arok hoóde híbar familyr torfóttun endilla 8 lak thiañ di no faronor zoriya ze niki Bangladeci dahait ókkol asé hítara hás goríyore ar kemp bañdíyore endilla foto ókkol, video ókkol bair gorí diyé de endilla dahá zar. Ar thengore siyót loi bañdónor zoriya zibá niki Arok hoó íba duniyattún fúrai giyé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar endilla daháit inor torfóttún zulúm ottisari ókkol gorí e mozlum koum inottún thiañ foicá usúl gorédde híyanor mari Bangladecór hókumotóre Ruáingar kemóttun murubbi ókkolé zananor zoriya endilla Bangladecór ziín niki ref, baade BGB ar cénabahini asé dé hítara miliyóre uggúa operecon ziín niki murar bútore daháit ókkol asé, daháitor geng ókkol asé, ítarare loiyóre kiliyarens operecon cúru goijjé, ar cúru goijjé dé héçe goto hailla endilla geng híbar tesara lomboror lidar zibá niki asé, híba adda aró 14 zon foijjonto daháit Bangladecór ziín niki ref, BGB, cénabahini asé, ítarar torfóttun dóijje buli hoiyóre BGB torfóttun hoiyé dé yíanor yó dahá giyé. Ar goto hailla háñzinna 6 baze lotiyóre endilla raitor 11 baze man foijjonto ref, BGB, baade cénabahini beggín mili zuliyóre ziín niki daháit ókkol asé, ítarar gengoré dóribolla zadi murar ziín niki murar far ókkol asé héçe, baade Cál Baganor mare, baade Cámlapuror ziín niki mura ókkol asé, iínoré sairó dhákottú gír dóriyóre, endilla ekkán baade ekkán ekkán endilla zaga ókkol tuwonor zoriya ziín niki geng ókkol asé, ítarar 3 lombor lidar odda aró 14 zon dóra háiye hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Aró héndilla Bangladecí daháit híinor fúañti ódde Bormar Ruáinga yó kessú héndilla daháit ókkol asé. Ar hítara ziín niki daháit híin óilde Arkanor Bútidongor ziyán niki Séibiya farar Idiris odda Yakub hoóde ítarar yó dóribolla murar mare BGB de cénabahinir torfóttun ar ref miliyóre tuar hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla zedún niki daháit ókkol asé, ítarare joldittú joldi kiliyarens operecon cúru goríyóre Bangladecór hókumotor torfóttun dóriyóre kanuni torika loiyóre ekcon loi zaibo buli hoiyóre Bangladecór joint forsor torfóttun héndilla elan goijjé dé yíanor yó dahá giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.